Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Papa Rhulani loko vo kala va twa leswaku ri manager PhiLAni va befiwini kumbe xana va yevuriwini va tsaka ngopfu. Ku na minkandziyiso yimbirhi laha Papa Rhulani va nga kombisa ku va khomeka kahle loko va twa hungu ra leswaku ri PhiLAni u yevuriwini kumbe xana u befiwini. Ku na nkandziyiso lowu nga endliwa hi siku leri PhiLAni a fanekele va famba na Papa Rhulani va ya ePitori va ya nyanyula ntshungu, naswona Papa Rhulani va nga kumeki hi nkarhi lowu va laveka hi wona, naswona i siku leri ekamareni leri Papa Rhulani a va ri tirhisa eThembisa ku nga cheliwa mati hi mastandi. Loko se Papa Rhulani va ta va fike va kumeka eka ndhawu ya ku xavisela eka yona byala, loko se va karhi va tidyela mabulu va ri endzeni ka xipandzamananga, PhiLAni u vuyi a vulavula hi timhaka ta ku befiwa ka yena. Swi tikomba xiyimbeleri Papa Rhulani swi va khomi kahle swinene. Hi walowo nkandziyiso wa kona. Veri va tshama va ri ready for beef. Papa Rhulani u tshama ready for beef. Swi ta ku na ngoma leyi nga humesiwa hi beefa mina, ende vhiki leri nga fika endla sweswo u byele mina ku ni fanele ku senda ngoma leyi beefaka mina. I xi xi tsakisaka loko wa beefa bilowe le ku tivisa yebo ebalazi nga vuya ka mina hi beefiwa. Ku na beef yin'wana nga endliwa yi nga endliwa un'wanyana a ndzondelaka Papa Rhulani. Ni nge n'wi boxi u right wa ti tiva a fika va ku veri mina ni chele byongo bya yini Papa Rhulani i papa vafana. Papa Rhulani loko a kuma 1.5 leyiwani ya kwihi a yi tiva beef yaleyo, no loko mi ya byela lava nga va byela ku yi fambe yi promotiwa. U nga ti vutisa leswaku ri i ncini xi endlaka leswaku ri Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapu swi va khoma kahle loko mulungu wa vona PhiLAni a kumeka a yevuriwa kumbe ku befiwa. Kambe lexi ndzi nga xi tekela enhlokweni hileswaku Papa Rhulani kahle va swi tsakela na ku va beefa manager PhiLAni hi voxe. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.